jáne de opera hám baqsıshılıq kórkem ónerine qánigelestirilgen mektep-internatı oqıtıwshısı Ótkirbay Ázirbaev. Assalawma áleykum, miymanlar, xosh keldińiz. Usı orında baqsı balamızdan da kitap haqqındaǵı pikirlerin soraǵımız kelip otırıptı. Assalawma áleykum, bárshe teletamashagóyler. Atqan tań mol ırısqı-nesiybege bay bolsın. Kúnińiz mazmunlı, kewilli ótkey. Raxmet. Sol kitap haqqında aytatuǵın bolsaq, bizlerdiń tarawımız, baqsıshılıq tarawı ulıwma, ózi kitap penen tikkeley baylanıslı desem, aljaspaǵan bolaman. Óytkeni baqsılarımız tiykarınan dástanlardı atqaramız bizler. Folklordan hár sabaqta derlik paydalanamız, álbette. Sol xalıq dástanların oqıw, xalıq dástanların yadlaw, olardı oqıwshılarǵa yadlatamız, xalıq dástanların. Úyretiw. Úyretiw, álbette. Sol dástanlar bul filosofiyaǵa bay. Ol tek ǵana sol bizler onı oqıtıwshıǵa, oqıwshıǵa úyretsek, oqıtsaq, ol sol bastan ayaq yadlap atqarsa, ol oqıwshınıń ózi sol kitaptıń ózi boladı da. Jańa folklordaǵı. Sol áyyemgi dáwirde endi qarap tursaq, áyyemgi bolǵanda sol erte ásirlerde xalıqtıń onsha sawatı bolmaǵan, oqıw jazıwdı bilmeytuǵın bolǵan, haqıyqat. 17-, 16-ásirlerde, sol dáwirlerde sol baqsılarımız dástanlardı bastan ayaq yadlap, xalıqqa estetik zawıq baǵıshlaw menen birgelikte olarǵa sol sawat ashıwǵa, kitap oqıwǵa da óziniń mánawiy, ruwxıy jaqtan azıq beriwge kitap wazıypasın atqarǵan desem, aljaspaǵan bolaman. Álbette. Keliń endi, gá saz, gá sáwbet dep, usı orında sizden janlı hawazda bir qosıq esitsek. Házir qaraqalpaq xalıq naması Gálgelay namasına, Ibrayım Yusupov sózine «Tasqın bolıp aǵıp ót» qosıǵın atqarıp bermekshimen. Marhamat. Zamanıń bar shalqıp dáwran súrmege, suwman deseń, tasqın bolıp aǵıp ót, gálgey, aǵıp ót. Jelmen deseń, gúbeley bol dúrlegen, shoqpan deseń, júreklerdi jaǵıp ót, gálgey, jaǵıp ót. Gúlmen deseń, aqıw-zar et kózlerdi, tilmen deseń, dúr qılıp shash sózlerdi, gálgey, sózlerdi. Áwladlarıń atıńdı aytqan gezlerde-aw, tanıǵanday táwir belgi taǵıp ót, yan-aw, taǵıp ót, yan-aw, taǵıp ót, yan-aw, taǵıp ót. Aw, jaslıq ómiriń jazılmaǵan bir dástan, jaz jaqsılap bir sózin de burmastan, gálgey, burmastan. Mına sózdi yaddan shıǵarmań haslan-aw, jaslıq saǵan beriledi bir iret, yan-aw, beriler, yan-aw, beriler, yan-aw, beriler. Beriler, yan-aw, beriler, yan-aw, beriler. Raxmet, lapızıńız bálent bolsın. Hawazıńız jáne de bálentlerden jańlay bersin deymiz. Házir qaraqalpaq xalıq naması «Esjan muhallesi» namasına Bayniyaz Qayıpnazarov sózine «Miynet et» qosıǵın atqarıp bermekshimen. Marhamat. Kemtarlıq joq Watanımda, xalıq abadan, el azat. Oqıwǵa hám de islewge ıqtıyarlı adamzat. Jáhánge táriypi túsken kúshleriń bar káramat. Meniń gúlistan elimde dáwran súrgen azamat. Ádiwli ana Watanǵa shın kewilden xızmet et, shın kewilden xızmet et. Aw, xalıq ushın tuwılǵan erseń, el qádirin bilseń er. Shadlı mákanımda júrseń, zawqı-sapa súrseń er. Aw, nur zamanda óskenime ırazıman deseń er, janımnan áziz anam dep húr Watandı súyseń er. Qúdiretli kúshlerińdi-aw kórset xalıqqa, xızmet et, kórset xalıqqa, xızmet et. Súy Watandı, súy elińdi, sıyla xalıqtı, kúsh berer. Xalıq xızmetin bejergendey azamat tawıs berer. Aw, ullı isti qolǵa alsań, jumsa kúshti, sal jiger. Miynettiń pálwanı bolsań, iste tanılsań eger. Erlik dańqıńa ılayıq is islewdi ádet et, is islewdi ádet et. Shóllerden baǵlar dóretip, sayran etip júrmege, dushpannıń ishin kúydirip, shadlı ómir súrmege. Aw, jerlerdiń baǵrın iydirip, mol zúráát úymege, isleseń mańlay terletip hám ráhát kórmege. Tileseń qurǵın jasawdı, isle talap, miynet et, isle talap, miynet et. Tileseń qurǵın jasawdı, isle talap, miynet et, miynet et, miynet et. Ájayıp. Bárekella. Raxmet. Lapızıńız bálent bolsın. Kelesi efir sanlarımızda kóriskenshe, saw-salamat bolıń. Saw-salamat.